Tahir. Tahir, ne olur bir şey de. Ama ne olur susma. Vedat'ı öldürdüm. Hem de onun milak etmediği bir şekilde. Bu yüzden Nefes... teslim olacağım. Nefes. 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 Yapma. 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 Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Yapma Nefesim. Sen neden özür diliyorsun? Özür dilerim, karakola gittiğimde onu vuramadığım için. Evine gittiğinde onu vuramadığım için. Özür dilerim Vedat haklı olduğu için. Gittim, kaçtım, sığındım. Sendin, sana bela getirdiğim için özür dilerim. Senin ne suçun var? Senin ne suçun var? Ben yıllarca senden ayrı kalacağım. Madem benim bir suçum yok. Niye böyle bir gün oynuyorum? Hayır, söylesene. Şimdi ne olacak? Teslim olacaksın. Hapse gireceksin, öyle mi? Nefesim etme daha. Etme bak, abimle her şeyi konuşup kararlaştırdık. Seni ve Yiğit'i yayla evine yerleştireceğiz. Eli gözü hep üzerinizde olacak. Yapma bana bunu, yapma. Hayır. Benden değil, bizden konuşalım. Hayır, yalvarırım, bizden konuşalım. Senden, benden, bizden. Yalvarıyorum Tahir, sana yalvarıyorum. Ne olur teslim olma. Yalvarırım, teslim olma. Nefesim bak. Ben Vedat'ı öldürdüğüm için teslim olmayayım. Eğer Mertçe bir kavgada öldürmüş olsaydım yine teslim olmazdım. Ha, bu Karadeniz'e gömdüğüm gibi. O zaman niye şimdi teslim oluyor? Nefesim, ben Vedat'ı öldürdüğüm için teslim olmayırım. Tahir'in vicdanını ağır yaraladığım için teslim oluyorum. Biliyorum bedeli de çok ağır. Sensiz kalmak, ama yapma bana bunu. Bak, ben kendimi affedemem. Sen beni affet Nefesim. Özür dilerim. Asıl ben özür dilerim. Çok özür dilerim Nefesim. Seni yalnız bırakacağım için özür dilerim.